الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Muhtaram, e gurufór ulamaye keram, huffaze keram, ar murubbi ókkol, sáñti bái ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora bála asón. Allah taala ye onorare Allar hefzo amanot rakók. Asmani zomini balattú mahfuz rakók. Allah ye de asé din mozin soli imanor sáte mout goríbolla Allah ye toufik douk. Mor bái, yián añí Suratun Nisar 92 ar de 93, e duwa ayat añí telawot goijjí. Inor muhtasar kissú tarjama tafsir boyan gorim buli acá gorir. Añáre onora bekkúnore fúniyore amol goríbolla Allah ye toufik douk. Toi mor bái, yián foila cúrur maze añí ayattor muhtasar tarjama goijjum. Yar baade sababe nuzul, ayat ibá nazil kiyólla goijjé Allah ye, hon wakiya loi taalluk raké, yián boyan goijjum. Yar baade muhtasar tafsir goijjum, inshallah. Toi Allah taala formadde, mumin zin asé, ítaralla buli, وما كان لمؤمن. Mumin olla yián sazawar no de, yián layek no, ítaralla hók no bone. أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Hono muminore kotol goron, yián taralla jaiz no bone, hók no bone, ítaralla sazawar no. Hé, إلا خطأ, zodi ósse kotol óiye de óile hótar sáñte, golot goríyore. ومن قتل مؤمنا خطأ, zodi honikka hono muminore golot goríyore kotol goijjé de óile, فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. Hono muminore kotol goijjé de óile, ettór maze katel zibá asé íbar uore, فتحرير رقبة, gulam azad goron. Ene gulam no, فتحرير رقبة مؤمنة, uggwá mumin gulam azad goron, ودية مسلمة, ar إلى أهله, ar zara kotil asé, moktul, zare mari félaiye, ítar ahla iyal zin warasa ókkol asé, warisin asé, ítarare hún baha toslim goron, sallim goron. Hún baha mani húnor bodola hún eri. Toi húnor janaya, guná eri don. Toi zin warasa ókkol asé, ítarar hañsé. إلا أن يصدقوا, أن يعفوا mani. Illa ítara zodi maf gorí diye de óile, diya no foribo, noóile ei tinnán jinis. فإن كان, aró agottú aiyér, diyan boyan goijjé, فتحرير رقبة مؤمنة, ekkán, uggwá mumin gulam azad goron, ek nombor. Dui nombor maze ودية مسلمة, diyot don. Toi íba óilde hún baha, húnor bodola. Íbar zin warasa ókkol asé, ítarar hañsé. Ar tara zodi maf gorí diye de óile diya no foribo. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن. Ar zodi zibáre mari félaiye, kotil, maktul, manúic íba zodi ó koumottú óile, ze koum tuáñr ducmon, toi zibáye lorai gorédde tuáñr ducmonor torfóttu, ducmon koumor torfóttu tuáñr loi lorai gorér, musolman loi lorai gorér, éçe hótar sáñte, goltir sáñte, manúic uggúaye, uggúa mumin zibá ducmonor dhákottu musolman loi lorai gorér, tuáñr loi lorai gorér, íbare maijjé diyé. Toi éttor maze فتحرير رقبة مؤمنة. Toi manúic íba zibá katel asé, íbar uore ki uggúa mumin gulam azad gorón, yián íbar uore wajib. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق. Ar zibá kotil, maktul zibá asé, zare mari félaiye, manúic íba zodi ó koumor bútottu, ze koum loi tuáñr loiyóre, musolman loiyóre wada ahad asé, ahad asé, mithak asé, endilla koumor bútottu ódde óile mumin íba zibáre mari félaiye, maktul, فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. Toi ziín íbar ahal aiyal asé, warisin ókkol asé, ítarare fidiya don, yián wajib, ek nomborot, وتحرير رقبة مؤمنة, ar de asé uggúa mumin gulam azad gorí don, e duniyan wajib. E tini halotor maze, uottú tinnán halot boyan goijjé. Tini halotor maze, فمن لم يجد, oi, zodi fidiya dibálla yó istita nai, gulam azad goríbálla yó istita nai, éttor maze ki goríbo? Tini halotor maze, فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله, 2 mac mutuwatir ruza rakíbo. Mazottu gep no ówa foribó. توبة من الله, yián kiyólla? Nizor toubare Allaye kobul goríballa. Toi baz jar maze de asé, mufassirin ókkole توبة من الله ومغفرة واستغفارا إلى الله. Ar tuñí Allar ikká guná maf saibálla, Allar ikká touba, Allaye touba kobul goríballa. وكان الله عليما حكيما. Allah hoóde íba beca beci zanoiya ar hékmot ola. Íba de kotole hota, búlor sáñte adikká kotol ói giyé goi de. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Ar zani fúni maijjé de óile ki, honó uggúa mumene, mumenore zani fúni maijjé, بالقصد والإرادة maijjé, فجزاؤه جهنم, íbar jaza ki? Jahannam. Íbare Allah jahannamot dibo. خالدا فيها, hámica jahannamot táibo. وغضب الله عليه, Allar gozob íbar uore, zibá katel asé, kotol goijjé, ítar uore Allar gozob. ولعنه, Allar la'an, Allar la'anot. وأعد له عذابا عظيما, ar Allah íballa aró beca beci dordonak azab, azab ókkol toiyar gorí gorí raikké. E muktasar tarjamar baade, or bái, yani, antu de asé kissú tafsiror hotá aiyér. Óile cúrur maze sababe nuzul, ayat to kiyólla nazil óiye de yián boyan goríyum. Toi íba nazil óiye de yiánor sababor bútore beca beci hadis ókkol, hadis ókkol, dolil ókkol asé. Ér bútore beci maruf, mochúr ziyán hotá asé, yián óilde Ayyash bin Abi Rabia. Ayyash bin Abi Rabia uggúa maincór nam. Íbaye uggúa maincóre kotol gorí félaiye. Íba hon manúic? Zibá mucrik táite musolmanore iman ainné de yiánor bodolar maze beca beci azab ókkol dito. Íbattú niyot accíl, ítare zeéñtte Allah añáre toufik de, kotol gorí felaiyum. Ettefak din muúntu faiyé, mari diyé, kotol gorí felaiyé. Lekin íba zeéñtte azab dedde, musolmanore azab dedde, zeéñtte dekkíl, yar baade eçé mazottu íba musolman ói giyé goi manúic. Zibáre kotol gorí felaiyé manúic íba musolman ói giyé goi. Fore zani faijjé de, maijjé de íba manúic, zibáre mari felaiyé manúic íba musolman óiye de yián zani faijjé. Zani fari baade Allar Rosulore sallallahu alaihi wasallam, Allar Rosulore zaiyóre hoiyé goi, "Ya Rosulullah, añí manúic uba zibár hotá hoilam, manúic íbare añí kotol gorí felaiyí. Toi, óde añí íba musolman óiye de yián añáttu elom nái, añí no zani. Lekin age zibá azab dito hoó, yiánot bazaiyóre añí de asé íbare kotol gorí felaiyí." Ei wakiya yiánor maze ayat íba nazil óiye. Kotole hotá. Zani funiyóre kotol goijjé de íba. No zaniyóre. Toi kotol zibá asé, yián maze yián biyan goijjé. Uggwá kotole hotá, ar uggwá kotole amad. Toi kotole hotá mani, honó uggwá musolmanor jan loi felon, bigairi kasdin, erada sára, kasd sára, bule bule atikka ói giyé de. Toi añár báiyain, kotole hotá zibá asé, íbar mesal eçé beca beci asé wa. Masalan, eçé hawadis mururor, hawadis mururiya, ziín accident óra, iín kotole hotár bútore. Tuáñr gari beporuwa sáte sala, kanunor helaf gari sala, sura no salaite hoiyé de eçé sala, yáto tuáñr de asé tajawuz hata, hate. Endilla honó tuáñr nezamor uore no salanor zoriya accident óiyore manúic mara giyé. Tuáñr gari ziyán sodom diyo, eçé manúic mori giyé goi. Au tuáñr garit mori giyé goi. Íbaró kotol dóra zaibo, lekin kotole hata, honike zani funi no gore, ze accident hoó de yián. E surotor maze íbar uore, ziín uottú hoiya, tarjoma ma hoilam, inshallah tafasil aiyér. Toi, yar baade ar hodún, zen niki, giya asé, tibbi mamala ókkol asé, daktor ókkole. Toi daktor ókkole infi malaika tarár uore bohi aiyé né. Biyaram ekkán injection maijjé de ar uggwá. Biyaram la dabai de, diya fore 150 pawari, diye de 500 pawari. Toi biyaram la ocud diye, au dabai maijjé. Endilla manúic uggwá accidentally mara giyé. E surotor maze manúic íbar uore e kafara, e bodola, e diyat, iín diya foribo de íbattú. Endilla, bonduk asé, bout maincé bonduk loiyóre kelar, kelar, ya saf gorer. Endilla ma trigger ma diye dhanguri guli uggwá neli giyé goi. Dure zaiyóre manúic uggwá accíl, íbar gat ziyó mori giyé. Endilla bout manúic asé, marer de faik. Eçe manúic uggwá accíl hoi no fare, share gorer de eçe manúic íbar gat mori giyé. Íbar to honó íbar maron erada no. Endilla bout manúic asé, ziínore gúca maijjé. Gúca, uggwá gúca maijjé mani mori zagói né. Íba honó mari félaibolla maijjé de no. Yáto hoijja diyé de eçe de asé. Uitare, uitarottú gal baibolla maijjé. Yáto mockari gorí maijjé, uggwá gúca, buri gorí manúic mori giyé. Íba yó kotole hátar bútore. Endilla suri asé, suri loiyóre kélar de eçe de asé. Ezon dóro maijjé, maijjé yar ite suri íba foribó de hoinare ar bekuwacca, lara sara maze atikka fori giyé goi. Suri foriyóre manúic mori giyé. Hár sura endilla surat, e sura tinor maze de asé, ziba kotol óiye, íbar uore hún ba diya foribó hámaka. Yián janaya. Toi, tóile mattaiyó, kotole háta ziba asé, zani funi no, ozanar maze kotol ói giyé goi de óile, manúic uggware kotol gorí félai de óile, íbar kafara ki? Tóile mor bái, yián eçe tin kisimor manúic boyan goijjé. Eçe bútore foila manúic óilde ki, honó uggwá mumene honó mumenore kotol goijjé. ومن قتل مؤمنا, honó mumenore kotol gorí félai de óile, toi خطأ, golotor sáñte, honó erada kosdo loiyóre goijjé de no. E surotor maze, فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. Uggwá mumen gulam azad goron, íbar kafarar bútore. Dui nomboror maze diyot don. Diyot nizor warisin zara asé, ziba mori giyé íbar warisin ókkolore diyot don. Toi Zodi warisin zará asé, ítarare hoóite hoiyóre zodi tará mainné de óile, tará maf gorí diyé de óile, e surotor mazé diya no foribó, ar noóile diya foribó. Toi ar zodi mari félai de manúic íba, hókumottú ók, zibá iyé de asé, tuáñrar loi lorai gorér, íba mumin, iman ainné, lekin wakiya in beci óito fare Arabor mazé. Kobila kobila lorai soler, uggúa kobila mumin, ar hodún de asé Yahudi kafer ókkol, lekin kintu uggúa endilla manúic ó asé, ziín loi lorai soler, kafer ókkol. Ítarar bútore uggúa mumin ó asé. Maramarir mazé atikka hotár sáñte, ó endilla ar ibá yó kafer fa Allah, en hoi maramarir mazé mori giyé goi dóro. Tir foijjé, guli foijjé, bonduk foijjé, ziín foijjé. Mori giyé de íba ki? Mumin. Íba hoi no fare mumin de yián. Kafere lorai gore, lorai gore, endilla mazé íba mori giyé. E surotor mazé endilla de óile, فدية مسلمة إلى أهله وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. Manúic íbar uore fakat uggúa gulam, mumin gulam azad goillé ói zaiboi, fidiya diya no foribó. Kiyólla? Zodi tuñí fidiya do de óile, óde kafer ókkolor bol diye mane bówa. Tuñí tiañ foicá ziín asé, tuñí ziín de asé giya diba, íbar fidiya diba, janaya diba. Iín loiyóre kafer ókkole abbar musolmanor hélaf bol bañdíbo. Étolla Islame mana goijjé de ki? Kuranor maze, فتحرير رقبة مؤمنة, uggúa gulam azad goillé ói zaibi. Mumin gulam. Ar zodi ze manúic kotol óiye, manúic íba ó koumottú, ze koum loi añára loiyóre muaheda asé, ahad o paiman asé, misak asé, agreement asé, lorai no goríbo, no maribó, éilla éilla age beca beci óito. Yá, yá no niya, agreement ókkol asé. Agreement ódde, agreement asé de endilla koum uggúa loiyóre, zibár loi lorai no goríbar endilla aró oinno oinno muaheda ókkol asé. To mumin mosjid íba zodi to e koumor bútottu de óile tuñí ki goríba? فدية مسلمة إلى أهله, warisin ókkolore fidiya diya foribó. وتحرير رقبة مؤمنة, ar de asé mumin gulam azad gora foribó. Zodi no faile keén óibo? فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين, 2 mac mutawatir íbattú ki gora foribó? Ruza raká foribó. Baaz ahle elome yiánor maze hoón aiccé kaffaratu zihar dóilla, híbattú zodi háiballa bát udda nái, to íba giya hoçé far. Ar ruza rakíbar takot nái íbattú. Ruza rakíbaró takot nái, gulam azad goríbaró takot nái. Endilla jenaya hún ba diballa, fidiya diballa yó takot nái. Ruza rakíbar takot nái. Ettome keén óibo? Baaz ahle elome hoódde, íbattú, إطعام 60 مسكينا. Íbattú 60 miskinore hána hába foribó. Iín edin gora foredde kiyólla, فجزاء، ismu, توبة من الله. Allaye tuáñr toubare kobul goríbolla, tuáñr gunáre maf goríbolla. Yar baade ehón ekkán jinis baki táiye goi de yián óilde, giya hoddúr, ziba fidiya, fidiya gorí añára fidiyar mikdar hoddúr. Toi mor bái, yián fidiyar mikdar óilde 100 uñth. Ar zodi goru ódde óile 200 goru, sóol ódde óile 2000 sóol. Iín óilde fidiyar mikdar. Ére ikhtilafat asé, aimma ókkolor, ahle elom ókkolor dormiyanor maze ikhtilafat asé. Toi ar zodi foisa óile giya óile 1000 dinar, 1000 dinar. Zarattu cúna sandi asé ítara. Zodi fidda óile sandi, sandi ódde óile 12,000 dirham. Iín de asé jumhuror nazdik, Imam Abu Hanifa sábe hoódde 10,000 dinar. Íbattú 10,000 dirham diya foribó. Toi ar Imam Shafi radiyallahu anhu, íbar nazdik, ítarar nazdik 100 uñth. Tóile emattá iínore añárar e zomanar maze thiañ bana foribó deri. Íba dinar hoto óiye, 100 uñthor maze dam hodún aiyé. Endilla 200 gorur maze hodún aiyé. 2000 sóolor maze hodún aiyé thiañ. Edún jenaya diya foribó, íbattú fidiya diya foribó. Toi 1000 dinaror maze hodún aiyé? Toi endilla 12,000 derhamor maze hodún aiyé? Ebabe kimot lagaiyóre añárattú fidiya adai gora foribó. Tóile añára ektesaran fidiyar mikdaró buzí faillám. Ebar aiyí añára honikka zani fúni zodi hono uggwá maincóre hono maincé kotol gorí félai dile, yá keén óibo? Toi yar agottú añí mar báiyain, kotol hoó de íba, uggwá maincé uggwá muúminore kotol goré de, yián eto sóñço jinis no. Zedún círikor baade, Allar loi círik zedún asé, círikor baade zedún guná asé, ér bútore sobsaite boro guná óilde katlun nafs. Toi uggwá muúminore kotol gorón, yáttu ar boro guná nái. Ar Allah taalaye Kuranor maze zebabe waid boyan goijjé, hono gunár waid yián dil boyan no goré hono Kuranor maze hono zagat. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Ek nombor, íbar jaza ki? Jahannam. خالدا فيها, jahannamot hámica táibo. وغضب الله عليه, Allar godob íbar uore. ولعنه, íbar uore Allar laánot. وأعد له عذابا عظيما, íbar uore aró beca beci azab ókkol Allaye íballa toiyar gorí gorí raikké. Subhanallah. Endilla gorí waid boyan goijjé de endilla hono guná nái, bada círk. Círikor baade yián. Toi arekkán jinis buzibar asé, Allah taala ede asé oinno zin mubekat ókkol boyan goijjé, muhlekat, háñttan ciz muhlekat asé. Allah ye añáre toufik dile incállah boyan goijjum. Saba mubekat, ér bútore katlun nafs. Zin hálak gorí féla de endilla akbarul kabair, dorcok, yá háñttan. Akbarul kabairor bútore, kobira ókkolor, guná ókkolor bútore sobsaite boro kobira guná, ér ekkán ki? Al katlun nafs. Nafs honikare kotol gorón, yián yáttu ar boro jinis nái, boro guná nái. Toi, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Toi ayat, ar uggwá ayat, ammá ayat duwa. Toi beca beci ayat ókkol asé, Allaye círik loiyóre mukarana goijjé de gunár bútore, yián katlun nafs. Ér bútore, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Hono musolmanore kotol no goriba, hono nafsore kotol no goriba, إلا بالحق, illa hakkor uore. إيش معنى بالحق؟ Hakkor uore mani ki? Uggwá hadisor maze íbar tofsir boyan gorer. وفي الصحيحين عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث. إلا بإحدى ثلاث. Toi Buhári Muslim dunuwar maze aiccé, Ibne Masud radiyallahu taala anhu rewayat, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, hono uggwá musolmanor hún hono zonolla hálal no óibo, ze musolmane la ilaha illallah wa anni Muhammadur Rasulullah, Allah baade honikare ebadot goronor layek nai, ar añí gaba diye de Rosul sallallahu alaihi wasallam Allar Rosul. En hoiyóre zibáye gaba diyé, yáni kalma foijjé. Manúic endilla uggwá maincóre, hono maincóttu, hono musolmanottu, hono musolmane kotol goron bilkul jaiz nai. Illa tinnánottu hono ekkán fagile kotol gori fariba. Tinnánottu hono ekkán fagile kotol gori fariba. Toi íno zete kotol goribo de no. Ín ulil amar, hakimud doula, amir. Toi zibar ulil amar hoile fura giyé goi, córiyotor hókum nafez goribar pawar zar hañse asé. Toi shar'an, nizaman, kanunan, córiyotor hókum ahkam nafez goribálla zattú takot asé, e manúic íbar ham. Íbaye talac gori, cowahid talac gori, gaba sakki loi, dokument fottor loi, toi kotol gori faribo duwa. Zeén en heraferi giya de asé, zeén en etto fetto maincé zaiyóre ene dhang gori kotol gori felan, ma yajuz abadan. Honikalla jaiz nai yián. Toi matte illa bil haq buzibálla añárattú yián buza foribo. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Hono nofsore kotol goron jaiz nai, illa hókkor uore óile, illa hókkor uore óile. tuñí de asé kotol gorí faribá. Illa bil haq mani ki? Ei yara. Tinnán cizor uore kotol gorí fare. Ekkán óilde an nafsu bin nafs. Honikare tuñí kotol goijjó, tuáñr uore kesas aibó, tuñí taré kotol gorí faribá. Lekin hone goríbo de? Amir, hákimud doula, yá zattú pawar asé, woliyul amar zaré hoó, íbaye. Baade añárar bácar maze ziba na amir sáb, baade holifatul muminin muslimin hoó, ín fadda ókkol hodún rasta rasta ziíne nam der maincóre wa. Toi ítarare amirul muminin hoó, ín amirul muminin hoó de íte yíanor mani ki uddá no zane. Juhal, jahel ókkole zare tare nam diyóre maincór dom haram gore, halal gore talla. Toi ére hodún mufti namor, muhaddis namor manúic asé. Toi íte ki hádis foijjé de ki, kiyólla ín hukum der de, Allahu alam. Ítale Allah loi asé, Allah ítar ziín fotuwa asé, ínor jaza íte faibo incállah. Toi an nafsu bin nafs. Honó uggwá maincóre mari felaiyó, tuáñr uore kesas aiccé, tuáñr honó uggwá maincé maincóre mari felaiyó de yíanor bodolar maze manúic íbare maron jaiz asé. Wa thayyibu zani, biyata zena goróiya. Biyata manúic zena goijjé, ítare yó kotol goron jaiz asé, dura marok goi, rojom mari mari felok goi, kotol gorok goi, guli mari marok. Hár surotor maze manúic íbare mari felon jaiz asé, ín ó hár uore ruju ó, hoódde illa ulul amar, hákimud doula, yáto amir, zibar uore hukum nafez goríballa buli ore de asé, hukum nafez gorí fare de, pawar zattú asé, íte goríbo de. Te ére de illa mahkamat tuliyóre, kourtot tuliyóre, dhoilla dhoilla cowahid ókkol, gaba sakki, esbatat, dokument, ín bekkún zoma gorí baade íbar uore kotol sabit óiye de óile, toi kotolor kesasor hukum de diba. Endilla ar ki. Toi, wat tariku lidinihi, ar din cúri diye de óile. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor ar uggwá hádis asé, "Man baddala dinahu faqtuluhu." Zibaye nizor din bodoli félaiye, murted ói giyé goi, manúic íbare kotol gorí félo. Toi, al mufariqul jama'a, yani musolmanor jamaatottú neeli giyé goi, nizore nize nelai félaiye. E surotor maze yó manúic íbare kotol goron jaiz asé. Lekin barbar tokrar gorir, zete kotol goribo de no. Illa oli ulamar faribo de, oli ulamar. Yáto montakar maze zinore pawar diye, zinore de asé hukum ahkam nafez goribolla zare otoriti diye, pawar diye, e manúic unor ham ín. Zendilla ére de asé mamala ekkán óile mottor dhangori kuthor maze de, kazi ókkolor de, mahakamar maze de. Mahakamat diba dudda kotolor hukum ziyán asé, montakar amir ziba asé, íbattú tosdik gora fore. Kuthottu faisala aibá de, faisala nama yían musaddaka ówa foribo minal imara. Amirottú faisala diya foribo, amirottú tosdik gora foribo, tawkiya gora foribo, sain gora foribo. Toi tanfiz óibo de jinis yían. Ar noóile tanfiz no óibo. Tóile, mor báiyain, yad asé, kotole hotar takriban bout lamba cura asé, mor báiyain, WhatsApp etolla ikhtisar gora fore, yó de lamba ói zargói. So, yar baade mor báiyain, kotole hota, kotole amador gán beci ikhtisar gori añí boyan goijjum. Kotole amad ziba asé, yani zani funiyore hono uggwá maincóre kotol gori félai de hono maincé, ettór maze hono muminore kotol goijjé de óile, íbar uore hono kaffara nai. Ei aksar jumhur ulama, oinno alem, oinno de asé aimma ókkolor nozdik, hono jaza, kaffara nai íbar, illa kisas. An-nafsu bin-nafs, wal-ainu bil-ain, wal-udhunu bil-udhun. Ére yó aiccé hotá. Yar baade yó maze hás gori mufassirin ókkole hoó de, hono jaza nai, hono kaffara nai bella, zendilla kotole hotar maze kaffara zikir gora giyé, Kurane yó taiyóre edduror maze sukut ói giyé goi, edduror maze tíya giyé goi. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan hoi, fa jazauhu jahannam ila akhiri. Bas íbar jaza boyan goijjé, kaffara boyan no gore. To zere Kurane sukut ói giyé goi, Kuran sakit ói giyé goi, Kuran tíya giyé goi, duraiyóre, ére hono ulamattú himmot asé, íbar de asé kaffara boyan goribolla. Lekin tou baaz ulama ókkolor nozdik de asé kissú hotá asé. Toi jumhur ulamar nozdik, ar boro boro alem ókkolor nozdik, zibaye zani funi hono muminore kotol goijjé, íballa hono ki nai, kaffara nai. Íballa edún diya foribo, odún diya foribo nai. An-nafsu bin-nafs, ítar zen kotol, íbar zen kotol goijjé, ze kotol goijjé, katelore kotol gora zaibo. Bas yían. Toi ehón hádisor maze Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, وفي الصحيحين عن عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أول ما يقضى فيه بين الناس يوم القيامة في الدماء. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, foila cúrur maze kiyamot din. Toi Allah taala ei kiyamotor din maincór loi hon cizor faisala goribo foila cúrut. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ad-dima, kúnor faisala óibo foila cúrur maze. Toi mahakamar maze, Allah zettór maze kadi, Allar kúror maze, Allar mahakamar maze, kiyamotor din foila cúrur ze jinisor faisala óibo yián ad-dima. Yián óilde kúnor faisala. Hare hone kotol goijje. Ar uggwá hádisor maze aiyé de, ziba maktul asé, ibar kintu golar zin rok ókkol asé, kintu kún ókkol bad de halot moribo. Kún ókkol endilla goríre, zendilla cocmattú faní ókkol uçé, nalottú, endilla gorí sirit sirit kún ókkol dad de, e halotor maze Allar eçe házir óibo, ya Allah, e katel iba añáre kotol goijjé dite. Kiyólla kotol goijjé de añáre, añár ki duc accíl de? Tui kiyólla kotol goijjé de? Hoiyóre Allar hañsé, Allar samne yiánor de asé foriyad goribo. Toi foila cúrur maze ze cizor hókum óibo, ze cizor faisala óibo, yián óilde ad-dima. Hare hone kotol goijjé de, yiánor faisala. Yar bade ar uggwá hádisor maze aiyér, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Ar uggwá hádisor maze aiccé de, foila cúrur maze ziyánor maze muhasaba gora zaibo, ziyánor faisala gora zaibo, kiyamotor din, iín óilde nomazor mutallek. Tóile uggwá hádis ar uggwá hádis loi hono taaruz nai. Eçe kotol ziyán asé, yiánor maze diyan hók, ekkán hókullah, ar ekkán óilde hókul ebad. Bandar hók, ar ekkán óilde Allar hók. Allaye zaga zaga mana goijjé, Allaye banaiyé, Allar mohluk, Allar banda, ítarare kotol no goríbolla mana goijjé, yiánor hélaf worzi goijjé de yián Allar hók. Ar uggwá maincóre maijjón niki, manúic ibar waris zin asé, beçire mari félaiye, beçar hók. Fuain sain maijjé de óile, ma bafor hók. Ma baf mari félaiye de óile, fuaindor hók. Hukukul ebad. Iín honodin honikka maf no goríbo, maf gorí diye no faribo. Illa zar uore hók asé, ze warisin ókkol asé, ítara maf gorí diye de óile. Duniyait o, ahératot o. Toi arekkán óilde ziyán sobsaite age faisala óibo, Kuranor maze, kiyamotor din, yián óilde as-salah, nomazor mutallek faisala óibo. وإن صلحت فقد أفلح وأنجح. Toi zibáye tuáñr nomaz zodi sóiyi ói giyé de óile, yiánor hisab kitab bála gorí di faijjó de óile, manúic íba kamiyab óibo. وإن فسدت فقد خاب وخسر. Ar zodi yián fased óiye de óile, yián ma kamiyab no de óile, nomazor ziyán muhasaba óibo, ziyán faisala óibo, yiánor maze faisala tor uore aiccé de óile, فقد خاب وخسر, íba yáttu ar hósaranor maze ar honikka no táibo. Allah ye añára bekkúnore nomazore sóiyi gorí douk. Ar maincór onottok dema kúnrezi gorónottú ar, yiánottú Allah ye añárare basai rakók. Tuáñr bái, yián arekkán gorí ore, kotole hota, kotolun nafs ziyán asé, yiánor mutallek duwa uggwá añí hádis zoma goijjí, yián ekkán gorí hoi. وفي حديث صحيح رواه أحمد، ابن ماجه وأبي داود وغير ذلك من كتب الأحاديث، عن ابن معاوية رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل ذنب عسى الله أن يغفر إلا من مات مشركا أو قتل مؤمنا متعمدا. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ze hono guná, ze dun duniyar maze guná asé, ín bekkín mumkin Allah taala ye maf gorí dibo. Illa diyan zinín Allah ye maf no goríbo, إلا من مات مشركا, zibáye shirikor halotor maze, mushrikor halotor maze mori giyói. أو قتل مؤمنا متعمدا, ar honikka zani funi honikkare kotol goijje de óile. E diyan bade ar kin bekkín guná Allah ye maf gorí dibo. E diyan gunár maf nai. وفي حديث صحيح رواه النسائي عن بريدة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قتل المؤمن أعظم عند الله من زوال الدنيا. Muminor kotol ziyán asé, uggwá muminor kotol gorón yián beca beci dhoóñr guná Allar nozdik, من زوال الدنيا, E duniya yián báñgi zon goi, zayel ói zon goi, fana ói zon goi, ziyán asé, yián ottú dhoóñr guná. Uggwá muminor kotol gorá. وفي حديث صحيح رواه أبي داود بسند صحيح عن عبادة بن صامت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قتل مؤمنا فاغتبط. فاغتبط mani فرح وسر بقتل المؤمن. Zibáye kotol goijjé, katele kotol goijjé, ar hodún kúci goijjé. Toi لم يقبل الله صرفا أو عدلا، أي نفلا أو فرضا. Honó uggwá maincé uggwá muminore kotol goijjé, katelore de asé asé hín hoór. Ar kotol gorí baade kúci óiye. Ére mufassirin giya muhaddisin ókkole duiná nainna hotá. Katele kúci óiye, mari baade hodún bahaduri gorí uwá mari faijjé. Muminore kotol gorí baade kúci óiye. Au yián mumine katele moktulore, katel uggwáye uggwá muminore kotol goijjé. Íbaye kúci óiye de yián ó asé, yar baade yar ate fase zin ítar hemayot gorér. Kotol goróinna ókkol katelor zine hemayot gorér, ítara kúci goijjé, kúci óiye. Musolman mumin uggwár maze de yián maze. Tal Allar nobiye formadde, لم يقبل الله صرفا أو عدلا. Ítar no foroz, no nofol, kissú kobul no óibo. Ebadot gorí faribi. Tóile beca beci dhoóñr waidor hotá, amar bazi ókkol zara bodhor, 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 óite ítare mari félaiye, óite ítare mari félaiye, folana jamaat, dosana jamaat, óite ítare mari félaiye. Toi kúb bála óiye, mari félon sa. Ehón hoiyóre zara gorór, jahannome tuáñralla intezar gorér, Allar azabe, gozobe, Allar laánote tuáñrar intezar gorér. Incállah, biiznillah, duniyait óibo. Zeén akérator maze tuáñralla jahannome ektiyar gorér, intezar gorér. Endilla duniyar maze ki hoó de, الجزاء من جنس العمل. الجزاء من جنس العمل. Yián duniyar tajruba hotá. Tuñí zare kotol goijjó, din na din tuáñre ar zone kotol goribo. Toi Allah taala ede asé, ei somosto jarima shani'a, beci bura ziyán guná asé, shirikor baade, shirikor dilla bara boijja, endilla guná ziyán asé, yiánottú Allah añáráre, añárar koumore, añárar hasab nasab zedún asé bekkúnore basók. Toi yiánor maze zara mubtala óiye, Allah tarare hedayot gorouk. Homse hom moribar agottú touba gori morok. Toi ar zodi yiánor maze musir zid gori ore asé mosjid óile, manúic iba muchrikor sáte Allah ze mamala goribo, manúic ibar sáte mamala iín goribo, Allah añára bekkúnore iínottú basók. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.